Ɣok ka tïr awil, ɣok kɔ̈k kuɛth kuɛth ka ya. Dɛɛr wuɔr, jɔu jiëër kuath mi ciɛth pan Amerika. Golden ke wën a jur mami, Makuëndït ɣɔn. Ya wɛ̈t piŋ de wun lëndiɛ, ma wuɔ mɔɔc Makuën. Ma wuɔ mɔɔc Makuën. Ajam a ye dhiëëu bï ya ke diɛ̈ dhëëth, ya kɛn ë wut tui. Ma wun luɛɛl, muɔr liu bur thölö bï. Wun luɛɛl, muɔr bur bï. Bï ka ke yï daak ë bur dɛ̈t, bï ma këër ë jɛk bï. Pan na ni de wun bur wa, ayɔ̈k ke tɔ̈ Anyanya, akut ya rïï. Ɣok ka tïr awil. Ɣok kɔ̈k kuɛth kuɛth ka ya. Dɛɛr wuɔr, jɔu jiëër kuath mi ciɛth pan Amerika. Golden ke wën a jur mami, Makuëndït ɣɔn. Ya wɛ̈t piŋ de wun lëndiɛ, ma wuɔ mɔɔc Makuën. Ma wuɔ mɔɔc Makuën. Ajam a ye dhiëëu bï ya ke diɛ̈ dhëëth, ya kɛn ë wut tui. Ma wun luɛɛl, muɔr liu bur thölö bï. Wun luɛɛl, muɔr bur bï. Bï ka ke yï daak ë bur dɛ̈t, bï ma këër ë jɛk bï. Pan na ni de wun bur wa, ayɔ̈k ke tɔ̈ Anyanya, akut ya rïï. Thɔn Lual Makur, Bor County, Jabɛn. Ɣɛn a jol mac kënë. Kɔn ka gol. Ayɔn dɛn ë wun ma yɛl na juɔt, ku gɔŋ ë jɛ na ya juŋ ma jök. Amu ma kuïn ma jɔk ë bï baai wun ma. Ayɔn dɛn ë Juba, ë jɛ röt wën. Ni wun ma nyam guɔl ë ke thuc Debiti. Ku ye ɣɛn cïn kɔc ë thɛɛr aguɔk, ke wïc wiëc dɔ̈ŋ, dɔ̈ŋ acie kɔc ma gɔ̈k. Akɔ̈l ë lëth ë nyuur akɔ̈k, ciɛc ma nyiëël ë yic na riɔ̈c, ku cuk luɔi aliäk ku gɔl yɛn, na bä wän ë cuk jɔt, na bä tuk wëi ë wun ɛn, arëk ma nyuur jɔk, ma kïm, ba jal ŋöm lɔ ke kuɔ̈r. Yɛn ë lip bɔ̈ dït ë kuɔl wa, acï bɛ̈n ë cïï kɔc thuk, aye raan kën gam ma cïn, ë bï thïn tuk muɔɔk. Acï tuk ë jɔc na, aba yök, Israel yak, wek aa bï thuk ë tum thok. Ayɔn dɛn ë wun ma yɛl na juɔt, ku gɔŋ ë jɛ na ya juŋ ma jök. Amu ma kuïn ma jɔk ë bï baai wun ma. Ayɔn dɛn ë Juba, ë jɛ röt wën. Ni wun ma nyam guɔl ë ke thuc Debiti. Ku ye ɣɛn cïn kɔn ë thɛɛr aguɔk, ke bï wiëc dɔ̈ŋ, dɔ̈ŋ acie kɔc ma gɔ̈k. Akɔ̈l ë lëth ë nyuur akɔ̈k, ciɛc ma nyiëël ë yic na riɔ̈c, ku cuk luɔi aliäk ku gɔl yɛn, na bä wän ë cuk jɔt, na bä tuk wëi ë wun ɛn, arëk ma nyuur jɔk, ma kïm, ba jal ŋöm lɔ ke kuɔ̈r. Yɛn ë lip bɔ̈ dït ë kuɔl wa, acï bɛ̈n ë cïï kɔc thuk, aye raan kën gam ma cïn, ë bï thïn tuk muɔɔk. Acï tuk ë jɔc na, aba yök, Israel yak, wek aa bï thuk ë tum thok. Ba gule yïn ka yïn ma nyɔk ë thörɔm. Jala ɣɔc ma këër kɔc bɛ̈i, ku wuɔl ɣɔ̈k yiic, adur pith ayï ku, ku nyin ë woŋ na dɔm ku mony juɔc, yï wun ë buɔɔr anɔŋ thɔn. Amu bï bï rɔt yiic ku mac magäär, yɛn dɛn ë lɔ̈k. Gɔŋ ë la jɔt ë nhial ë kɔ̈nhïïm, acï thöör yɛn. Aguɔ̈r ajɔk, ŋɛk anɔŋ kööl de wunïïm kï, jɔt ë daai nyin ke thɔn kuur, wok aa bï rɔ̈m. Ayam dɛn ë Madil ë Ŋakëër, Wayam Makur, ku Mayam, Marakuɛi, ku Maŋar, ku Manyin Kuac. Jök Ayuel, Macol acï thöön, Jariɛn, baŋ nyin ë Majak. Amu ke jök kë lëu Mabil yɔu, man Buɔɔr ë ya thukul, nɔŋ ye wën ë Mayol ë daai. Mami rɔɔli, thɔɔr lɛ̈k ma jök göör, ku wën ë Manyaŋ ë Juuk, amu kï rɔɔl Madiŋ ë wä. Thiëëk ë wun ë ŋaŋ ma cɔɔt athɛɛr tum ke dhiau anyuɔɔr. Döŋ ayïn akɔc ku lɔ ke bil, yak thöŋ lil bï thäl, thɔn ë bɛ̈n ë kör bï kan lil, bï ka yï piny ke kɔc nɔ̈k. Wën gɔl ye thöny riɛl lɔ, ajɔl ë piny ëbɛ̈n. Na Cï raan thiin cä rɔt bɛ nɔ̈k, wën nɔŋ tiŋde nyin jäl Nairobi. Ku jɔl a raan thiinde. Kakë aa tɔ̈ ke ye kakë Jalle, ku ye kakë Bor. Ku na ye wäär kakë cï ke bɛ̈ɛ̈i nhial, luel akë cï rɔt looi ke. Ku luel wei yen apiɛth. Ku jɔl Ciir a jam, luel ayuït ë ladhim bä bɛ̈n, na jiël bä ya köldä wäär, ke ka nɔŋ general, ku ke former minister tɔŋ Mundari, yen raan ë nyin jäl ë Juba, cɔl Zakaria. Cï commissioner dɛn ë bï jam an, adë ke yïn Majök acïn ŋadï ber bɛ̈n, kënë dït Haram mu county cɔl Majöŋ Butic. Acïn amum piny ber bɛ̈ɛ̈i. Kööl bï wä mum piny bɛ̈ɛ̈i, ka ben guɔ̈p raan bɛ̈ɛ̈i, bï tɔ̈u Tergege. So kënë malec, kɔc kuɔn cï jäl. So kënë acï wɔ yuïr, acuk wai piny yuïr wäär lɔ, yïn raan tɔ̈ tït yïn kën piɛŋ, ku yïn raan bï lɔ daai yuïr miäkduur, ka cï rɔt looi ka cïn ye gäk. Kë dït mainly acï man ë kë piny bï yuïl a thïn. Yen ke tɛ̈ɛ̈u raan thïn ë yom Sabit, ku acï piɛth bï kɔc ba lɔ ke diɛ̈r thïn Sergege, ë paan töŋ county, ë headquarter county Mundari, ku yen ka leer raanden cï jäl thïn, ku ber ku lɔ thïn ya kërac, ke wɔ lom akuma, cït ka akuma cïn kë kuc raande. So yur acï wɔ ya convene, acï wɔ gam. Na nɔŋku lääu de wek abuk tääu weekday de bɛ̈n, lek ye gam alë. Ku nɔŋku gup yur ya, ku kën yur dɛn dït thiɔ̈k, ka buk tääu ya. Yen ke këde yur kënë yïn Mabaŋ. Daai man thiɔ̈kë ku wɛ̈t ka cï Majöŋ Jɔŋ rɛ̈ɛ̈r acï juiir, acï lueel that alɔŋ riääk, alɔŋ riääk cï rɔt looi kaam ciɛɛr. Ku jɔl alɔŋ në lɔŋ Abɔdit ya or Bor County as large. So kënë ka kën yuïr bï lɔ thïn, can yuïr kɔc ke bï jäl ëkööl, can kɔc kɔ̈k ale ke lɔŋ piɔ̈ɔ̈th bï la niin. Ke wël röt thii, yuïr Lual Mawut ke raan cɔl Mayom Cangara, yuïr acï lui ë riääk, akɔɔr buk lɛ̈k wek official, yuïr acï lui. Ke wɔ ŋoot wɔ kïn ka juëc jathok, champion Power Bank, raan cɔl Majöŋ Jɔŋ Rɛ̈ɛ̈r. Yïn buk thiëc ya, alɔŋ ajuiir yuku piŋ tɛ̈n, ke ye lueel alɔŋ tournament bï rɔt looi, tournament bï rɔt looi, tournament wën yuïr, ku yen abï rɔt looi Juba Stadium. Kënë cï piɛth arëët ba lɛ röt thii ku jɔl a raan kɔc wën ë bäny, röt thii ku jɔl a raan kɔc juëc nhiaar yuïr nɔŋ piɔ̈u bï ŋɛi la daai, bï ŋɛi lɔ Juba Stadium. Cï piɛth ba lɛ̈k wɔɔk ke bɔ̈ de yuïr kënë, kënë ke ye wɔɔk yï cɔɔl ëkööl aya. Ee yen ë piath ca bɛ̈n ya, cä bä bï thiëc ya, kööl wäär ënë cï chairman Bor County cä delegate, ku luel ayï lɔɔr amar cï nyin diëëc tɛ̈n Juba, kɔc caucus ake cï kɔc cɔɔl. So wɔ cï bï lɔ yök, coordinator Yarut acä bï lɔ yök, chairman Yarut East, ku kɔc Aweriar, coordinator Aweriar, ku jɔl a deputy chairman Twic County, which is Bul Mabor. Yes. Jɔl a kɔc kɔ̈k. So wɔ cï bï lɔ yök wën kɔc caucus, caucus abï lɔ jam ku le yuïr atɔ̈. So pɛɛi nïn 14 kënë pɛɛi nïn 15 kërë thii, around yuïr bɛ̈n ka tɔ̈ Juba. Pɛɛi nïn 10 këdë? Pɛɛi nïn 15, or pɛɛi nïn 14, në pɛɛi nïn 15 ka ke tääc ɣɔn wën tääc ke thïn. Në pɛɛi bï bɛ̈n wala pɛɛi në? Pɛɛi 12. Pɛɛi 12. Pɛɛi 12. So kënë yen ke loi rɔt ke kërë yuïrë. Ayï ke lueel apɛi nïn 15, pɛɛi 12, ku raan thii bɛ̈n acïn raan bɛ liu. Ka accommodation ë looi Juba tënë accommodation bï ke tɛc. Ku yuïr abï gɔl pɛɛi nïn 18. Agut bï la thök pɛɛi nïn 21. Pɛɛi 12. Pɛɛi 12, ai. So yen ke yuïr kënë. Ee yen acä piŋ wek kɔc wën tɔ̈ live, Majök acï wɔ lɛ highlight about yuïr, yen abï gɔl pɛɛi nïn 18, agut bï pɛɛi nïn 21. Ku accommodation yen abï tɔ̈ kɔc ke caucus cin. Ku lɔŋ cï man yï transport, yïn Majök, can bï cï tɔ̈ kën keek wala, can kɔɔr bï kɔc go ke date cï ya, can ago message ago la bï ke very clear. Yen restless yuïr, kɔc lui ke accommodate, ku kɔc lui ke transport, eh? Abï dhil a maximum maybe 40 something. Raan 40. Raan 40, cï rɔt lëu wala 35. Ke bï team a bï ke ya bɛ̈i. Ke bï ya bɛ̈i nyïïr ke 12. Röt thii ke 15. Nyïïr ke 12. Nyïïr ke 12. Nyïïr ke bï yuïr wala bï. Nyïïr muk alɛ̈m cït ka Lual Mawut. Nyïïr ke bï kɔc a kuath. Na nɔŋ ye nɔŋ alɛ̈m ku ke 17 nyiɛɛi, wala kɔ̈k, gut ke 12. 12, nyïïr ke 12. Yes. Ai raan cï Lual yïn nɔm nɔŋ alɛ̈m juëc ke. Yeah. Nyïïr kɔ̈k ka nyiɛɛi kek. Yeah. So la bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i ya ka nyïïr ke 12, each county. Each county. Each county ka bï nyïïr ke 12. Cïman Bor County, bï nyïïr ke 12 abï ke bɛ̈ɛ̈i. Ai. Cï piɛth ya ba lɛ̈k wɔɔk, lɔŋ team kɔ̈k cï ke kuany ya, bï dhil tɔ̈. Team wën luel bï ke bï tɔ̈ tournament lɔŋ tïŋ ŋic ke nyic do can ago kɔc aa tɔ̈ ke prepare kɔc Bor County. Ago kë tɔ̈ ke juëc röt ya. Counties, yuɛ̈r aa counties ke dhetem. Counties ke dhetem. Dhetem ë Twic, ku Bor, ku Mundari, ku Aweriar, ku Yarut East, ku Yarut West. Kek aa team ka? Kek aa yuɛ̈r, yuïr bï ke yuïr. Abï yuïr rou rou. Ku raan cï tiëm, kɔc cï tiëm alɛc ke yök cï tiëm arëët ke ka bï jɔl akër. Final, ku gol bï kɔc gɔl. Gol bï ni gɔl, Team, like, team abï ya yuïr na rou. No. Na cï knock at one. Kïn jäl. Yïn jäl. Cïn yuïr ë kööl töŋ, cïn yuïr. Cïn yï tiaam. Kïn dhuu ciën. Yïn ka kun kar. Ku jäl. Ku ka kun ke motivation. Ai, ka thii kun, ai. Ku jäl. Ku na ca tiam kïn tɔ̈ ya, yïn tit, yïn tit agut bï final bɛ̈n. So wäär cï wɔ la jamic. Ku jamic then man adekë yuïr lɔ bï la thïn. Cï kɔ̈k kɔ̈k kɛ̈th de lë, bï kɔc gɔl yïdë. Raan diɛ̈n ma jiök ca luel luɔi ke timetable. Ka kën counties ke bï gam. Ke bï luel ka luel gambling akuany. Number 1 agätë cï käŋ ke rou. Ai. Number 2 agätë cï käŋ ke rou. Ai. Number 6 rou. Yes. Number 4 rou. Ai. Number 3 agut number 6. Aiwa. So now na ca number 6 kuany we rou, ke wek a lɔ, ke wek a yuɛ̈r number 6. Na ca number 1 kuany, cï ŋɛ number 1 kuany, ku ca number 1 kuany. E gura, këden ë cuar piny. E cuar piny. E cuar piny. So na cï, alë bï gut, for example, alë bï ya Awerial County, kën Bor County. Cï ke number 1 kuany. Cï ke number 1 ka gut. Na cï number 2 kuany, ka lɔ number 2, ka yuɛ̈r number 2. Aha. Na cï number 3 kuany, ka yuɛ̈r number 3. Ku ka gura ya bï ke cuar piny. Gura ya bï ke cuar piny. Can bï ciën teer. Ciën teer. Yen ke ca piŋ kënë. So, na këdiɛ ca lueel ka bï ke tëë. Because anyway, anɔŋ thaŋde yï team wuɔ̈c. Piɛth bï team tɔ̈ nhial bï yuïr kënë team de nyine. Lakin akënë bï gäm cï këdiɛ̈n ca lueel. Ca, my request. Nɔŋ caucus ku nɔŋ counties ke, ca lueel kɔc alëu ke luɔi mac. Nɔŋ raan lëu piath ke ŋɛ, ku nɔŋ raan lëu la wuɔ̈c ke ŋɛ. Yan thaa thok bɛ̈n nɔŋ thaŋ cï kɔc thöŋ. Ku akënë bï gäm ɛn ë bï lueel ke kuany. Yes. So ke jäl kɔc yakë buk la kuany, bï ŋa ŋɛ kuany. Ë lɔŋ adiɛ, ë lɔŋ adiɛ ya, lɔŋ të cie ke ŋɛ lueel, na ca ye jɔr, na ca kap jɔr, I mean, ca tournament, ca tiam. Okay, acu ye thiëcku. Go lueel ke surprise, na wek abu nyuɔ̈th we miäk köl, maybe wala thok man kua bï bɛ̈i, kë cï gär waragɛk yic. Bï a surprise. Bï a surprise, bï a rɛp ya. Bï a rɛp ya bï ŋɛi gäm county. Ka bu gɛr Bor, ca lueel wäär ka ba gɛr Bor, go kɔk. Ba gɛr Bor. Ka nɔŋ kɔk gɔk tɛɛr. Kɔk Yarut East. Lueel ka ba, go lueel ka ba gɛr, an Suak ya, an Majök, an ka bï jak gɛr, an Suak. Cï raan bï bɛ gɛr. Ku kɔk Yarut East wala. Këna Awerial. Ku lueel ke këda. Wɔ ka bï gɛr baai. Go kɔk Mundari lueel bï cök ba jɔr ni cuk bu wuɔc ŋadi da yic. Ai, wuɔc, wɔ ka kɔc Jubek këtënë, cï bu wuɔc, abu wuɔc bu tääu New Site. New Site, acïn dï bere lɔ thïn. Ku jäl la Nasir keke. Wɔ ka tɔ̈ Kur cök. So we röt thiëk Bor, ba jäl thiin ma baŋ. Ɛn thok aca laar nɔŋ bɛ̈ny Bor, ca lɛ̈k kën ke loi rɔt ke. Ku ka bï gɔŋ yic abï guɔ jäl piŋ man kënë lɛ̈k ke maktab yic. So kë ba lueel a röt thii tɔ̈, gɔŋ yic abï röt thii yɔ̈ɔ̈k, lakin röt thii tɔ̈ daira Juba yic ëbɛ̈n, tɔ̈ wuɔ̈t thii wala rɛ̈ɛ̈r. Akar ba ke lɛ̈k bï raan thii bï guɔ juiir. Message kënë lɔ bï ye kööl. Message jäl tääu ke message. Cïn aguɔ bï thiëc thok ke ba tääu bï ke message. So röt thii tɔ̈ tënë agut kal thok. Lɔŋ Central Equatoria ëbɛ̈n, alë ba ke lɛ̈k bï raan thii bï naŋ ajuɛɛr bï tɔ̈, ben tɔ̈ thïn. Cï kɔc ba surprise. Can cï raan bï lueel gal, an, akën ŋade, akën info. Cïn ni lac na, acï raan duɔ̈n bɛ̈i. Ke gut ya, ke cï liu ku tääu ku raan dɛ̈ nyin yic. Yes. Cie yuïr ber, acï rɔt ber geer. Acï rɔt geer. Acï rɔt geer, acï rɔt dhit, ku acï rɔt ber tääu piny. Ke bï röt thii kɛn bï ke muɔ̈ɔ̈p piɛth. Bï raan thiinde. Raan thiinde muɔ̈ɔ̈p piɛth, we kɔc we bäny ke wën muksulin ke ŋadi. So, Bumas ku jɔl, ai, bï raan thiinde muɔ̈ɔ̈p piɛth. Athɔn kony röt thii cït gɔŋ yic. Bï a serious. Ku transport abï jäl a communicate by the chairman county wrestling association, kënë caucus. Bɛ̈n kɔc bɛ̈n anyickë. Tɔ̈ Tooc, tɔ̈ Mundri, cï man röt thii kɔ̈k atɔ̈ Mundri. Kɔ̈k ka cï luel ke communication da wɔ caucus abuk bɛ̈i. Kek abï kɔc aa bɛ̈i të cïn röt thii ke nïm kur. Raan ca luel raan dɛn atɔ̈ tɛ̈n. Ka bïïkë. Cak raan tɔ̈ Kenya ka luel ke jörku. Ye raan bï yuïr. Yen aa cie raan yuɛ̈r ka cï bï. Ka cï bï. Ee yen, ca piŋ ka wek kɔc wën tɔ̈ live, ku ayo thual ëbɛ̈n, cak thiëc, ku alɔŋ thual cï ŋɛc döŋ wei de wok, ka buk ŋot ke buk kueen tɛ̈n, ku bï ŋot ke buk forward alɔŋ yen kë yï kɔɔr ba ŋɛc thiëëc Mageer ke yen atɔ̈, mac yuïr amom piny, kaam yï Lual Mawut, yen ë riääk. Ku aca piŋ, na lɔŋ kë cï thiëc. Atɔ̈ Akɔl Akur ku Akuei. Atɔ̈ yuïr yic, lɛ̈k kek atɔ̈ yuïr bɔ̈ yic, atɔ̈ thïn. Ë luɛth ka cï, ë luɛth Makuɔl ka bï liu. Knock out. Knock out. Okay, now, ë kënë ë cu thiëc, ë ca thiëc nɔŋ draw, go luel na nɔŋ draw. Nɔŋ kɔc lë bï lui draw. Ku nɔŋ kɔc lë bï naŋ puɔny. Cï man aca kɔc yuïr arëët tueŋ, ayïk luel apuɔny abï tɔ̈ thïn. Ku kënë akënë nɔk aciet, acï lɛ̈k wɔk ya bɛth. Ku acï pɔl ke ɣɔ̈ɔ̈rë. Ku acu luel kënë abuk kan alɛ ciëër ku kɔc wën tɔ̈ ye het kɔc. Cï man, yan kënë puɔny thaŋ dɛn ma jök kɔc duɔ̈r bë. Nɔŋ kɔc lë bï kɔc guai ke diäk tueŋ, ku lek ke guai ke thiëër të bï lɔ tɛ̈n. Ke tɛ̈t puɔny kɛn ku ya lë. Nɔŋ wɔk a kɔc duɔ̈r bï riit nïïm luel ë. Yöŋ yï luel ŋadï ye tiëm ku kan, ku kɔc ke diäk. Okay, now, ë kɔɔrkë ku cï ŋɛk tiëm, ku cï ŋɛk tiëm, ke kɔɔrkë abï jär, abï röt awuɔ̈ɔ̈r, cï ŋɛk tiëm, cï ŋɛk tiëm, alë ke kɔc cï jär tiëm arëtic, ke rou, ke ka jɔl a thïn for final. Ai. Ai, ku jɔkë. Yes, bï kan group, bï kan group kɔ̈k. Yes, alɔŋ kɔ̈k kɔ̈k bï ke, yes, alɔŋ kɔ̈k kɔ̈k ke cï jam that piɛth arëët bï update thïn, bï dhil ŋɛc lueel thoŋ English wek kɔ̈k kɔ̈k, alɔŋ kɔ̈k kɔ̈k jam that kën ke nhiɛɛc piŋ. Especially nɔŋ kɔ̈k kɔ̈k cie ŋɛc piŋ ku keek anhiar yuïr. We like actually to inform you that today we are here to confirm from the coordinator of Juba, who is other than Majung Jongrir, to update people about this friendly match which is supposed to take place in Tergege, friendly match between Lual Mawut and Mayom Changara. And of course, due to some reasons, of course, Tergege is actually mourning for one of the leader who actually passed away, and that actually lead to the cancelling of the wrestling. So Majuk actually clarify officially, it is now cancelled. That wrestling between Lual Mawut and Mayom Changara is actually cancelled. And of course, due to some reason, the date is not actually been communicated. And we hope that soon as possible, we'll actually be getting more information. The second agenda that we were talking about today, or the coordinator was actually informing the public, it is all about the upcoming tournament, which is actually organized by Caucus. Caucus is organizing what we do call inter-counties wrestling tournament. And of course, inter-counties wrestling tournaments, we have teams that are actually being identified, to counties that are being identified to participate in upcoming wrestling tournament, inter-county wrestling tournament. Of course, these are some of the participants. We have, yes, Caucus. Yes, we have Awerial County. Two, we have Bor County. Three, we have Twic East County. Four, we have Tergege County. Of course, five, we have Yirol West. And also six, we have Yirol East. So these are some of the teams that are actually going to be participating in upcoming tournament. Of course, the coordinator also highlighted on the number of the people, the wrestlers that are actually going to be, of course, the whole team is going to be surprised of 40, if I'm not mistaken. Yes, the 40, I'm coming to the point. 40, and of course, the official date is starting on 18th of December to 23rd of December 2025. Yes. So this is how, 21st, I mean, this is how the date is actually scheduled. What I want to highlight for those who actually did not get the information, and Majuk also is going to highlight something very small. And then we also continue with our program of today as we are coming to close the program. Ke kënë en ke kaar ba lɛ̈k wek, wek kɔc daai, lɔŋ kɔc kɔ̈k ke kën ŋɛ̈i piŋ do, kï lueel yöŋ, message akën kɔc kɔ̈k tɔŋ mudar akën dhil der, ku en ke a force ba dhil ŋɛ̈i guɛl në thoŋ English, ku I'm not supposed to ba jam thoŋ English, but because text cï tuɔ̈c ɛn tɛ̈n, ku en ke yan nhiaar can aguɔ ŋadë. So yïn Majuk, en ke tɔ̈ wɔ thïn ëköölë, ku aba ŋot ke ba highlighted maath, yïn guɛl adhiam aba ŋot ke ba highlighted maath. Medani, take example like Twic East ku jɔl a Bor County, cie ke guɔ, cien ke röt guɔ kuany gura. Bï raan rɛɛc de. Cie ke ni mai. Okay, now ni tournament ni ka cïn ŋuɛ̈n aba lɛ̈k en ka cïn ŋuɛ̈n, kɔc ke 15, cï ke lueel ka awiɛ̈r ke 15. So acïn raan, a kɔc kaar ka bï röt rɛɛc. Luel ŋɛ kaar kënë ŋɛ. A kɔc wääc, luel ŋɛ yak woi raanduɔ̈n acï piɛth kënë raan, ka bä nyaai ku bɛ̈ɛ̈i raan piɛth kë raanduɔ̈n. So kɔc acïn number lëu bï ba lueel number cï bɛ̈ɛ̈i 15 ba kuany. Ba kuany waya ke kɔc cä ke nyic. Abï röt a geer abï ŋɛk ŋɛk lëu. Yes, ku sual dɛ kï Majök cï man biäk cï man Yirol West ku Yirol East. Cien gura. Ke can gura ke cï raan nyic. Alë bï këde la kuany, lek number one kuany, ku kek abï wiɛ̈r number one. Yirol East kën Yirol West. Or take cï raan lueel, take example cï man Bor County kën Twic East. Ku lek gura kuany. Ke gur ya, ke wiɛ̈r ya. Ee yen acïn të lui yen, lakin alë bï wiɛ̈r, but sometime are, an acï jam thïn kënë. Ë ca luel kana, thaŋ dɛ kɔc alë bï luel, wɔ bï la yök final wan raan diɛ̈. Wɔ bï la yök final raan diɛ̈. Kɔn rɔt nyaai anɔm. Ke cï tɔ̈ ya. Acie ke nɔŋ të ber luɔi. Acie ke tɔ̈ ya. Aca gut, ke gut. Lakin so, bï naŋ dɛ bï caucus bï geer ke piɛth bï rɔt looi. Të ben kɔc cï röt kɔɔr. Nɔn team lë ba cä luel wɔ cï wiɛ̈r wan team. Ku acie nɔŋ kë man röt. But maybe cieŋ wek ëtök, cï man Yirol East ku Yirol West, acï tök. Alë bï wiɛ̈r. Ya wɔ tui wɔ lë bï wiɛ̈r, but thaŋ dɛ yï röt thii wuɔc. Ka lë bï wɔ jam ku wɔ cï wiɛ̈r wan raan dɛ. Ku but man, abu looi, abu kuany kɔc kɔɔr ke wɔ piɔ̈th abu kuany. Ken ke lɔn cien rɔt looi. Anɔŋ kɔc kɔɔr wɔk ya ke läŋ, të den läŋ ke thïn läŋ ke. Ba wa yo. Oh, lɔ kɔc kɔɔr wek. Ka bï lɔŋ can ago wek. Mundari ke ya lɔŋ bu yo. Ba kan yo wen Mundari awal. Wan Mundari. Can, okay. Wɔ ŋur wala tuiŋ, wɔ bï lɔ, wɔ 15. No, no, no. Number wrestlers. Kɔc wiɛ̈r, kɔc wiɛ̈r, kɔc wiɛ̈r. A kɔc ke 15. Ku jɔ musulin ku modo. Ku jɔl a ku nyïïr. Leadership anɔŋ kɔc ke 50. Microphone tɔ̈ thok ma. Leadership anɔŋ kɔc ke 50. Ku nyïïr ke 12. Nyïïr ke 12. Cï la bɛ̈n de? 32, kɔc yum leŋ ke rou. Kɔc maybe pa nɛn ke rou. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k buk ke claim. Ai, Medök, reserve atɔ̈ kɔ̈k yiic. A Medök. Le reserve for your own, na can ë cï kɔ̈k ke lueel, eh? Ke kɔc ke 12 ka wiɛ̈r ku three reserve, ku le reserve a wiɛ̈r. Ku le, okay. Anɔŋ të bï we reserve. So 12 ka wiɛ̈r ku reserve ke ca ja tap ya kɔc ke 15. Bɛ̈n acuk luel ka wiɛ̈r ke de cï reserve. Acï reserve. Ai, so ke rɔ gam. Anɔŋ reserve ke ka tɔ̈ mukthul aduic. Ke ke du pei. Lɔŋ yï reserve ka tɔ̈ mukthul aduic. Yïn ka bï ka ku tac, ku yïn ka bï ka ku cam. Reserve kun ka. Yïn ka bï ja tɔ̈ mukthul aduic. Bï nyï ke nɔŋ yï reserve, ku luel ka yuer kedhia. Ayuɛ̈r, ayuɛ̈r. Abu jäl yök kënë, na nɔŋ kë cï ke rɔ̈m nïm, ku cïn ke, ku cïn ke yök cï raan gïr raanduɔ̈n ka dhuk thïn. Ëmën akɔ̈l agɔk cïn, cï raandɛn lëu bï nɔm ama them, ka dhuk ma them. Ëmën akɔ̈l agɔk cï raandɛn nɔm ciëk, ka dhuk ciëk. Ku na nɔŋ raan nɔm ciëk, lëu ciëk nɔm akɔ̈l agɔk yök, ku ciëk jël tiit kɔ̈u. Ku lɔ tueŋ raandɛ, ke cɔk ma them ya. Nɔŋ raandɛn yïku yɔ̈p diëk ke ma them, ka ber ku luel ma them bï yur ke raandɛ. Ku yur akɔ̈l ke raandɛ, ku bï rɔt jäl a yök dhum, cän anɔŋ wereek, maybe. Ee yen wɔ bï lɔ for quick break, ku na lok dhuk ciën, ku wɔ bï ŋot ke wɛ̈r akër, or alɔŋ kë daau de wok abu bï Majök ya bï dhuɔl. Wɔ bï lɔ for quick break, ku na lok dhuk, wɔ bï ŋot lɔ tueŋ. Bï piny la yäl yäl, bï piny la yiëk yiëk. Ɛn mi lë ɣɔɔc jök ënë, Bol Kuraja, wun nyan Akamdɛr, wun thoŋ jök. An tɔ wën ajuëër boi, Anyaŋ Acut, Deŋ paan thɛɛr duɔ̈ɔ̈ny, Dol Deŋ Abiɛɛi gam këdiɛ̈n yiic, Kërɛŋ ku lɔc, cï Bol Bol kam buk thiäŋ. Ala ma yɔŋ acie baar abï liu pan ë Bor ke cïn thɔ̈riër. Ëthic kuat dɔk yïn ë luɔi pol, yïn ë ka ya thɔn ë tɔŋ wëër ëthic. Duɔ̈kkë löŋ ku ye kërë kɔɔr ë nyïïr abac, ayen ë rin gël, cï dït tol löŋ ë Majöŋ ë Naai ku thɔn ku baai ma puɔ̈u dït ë Gäräŋ. Majöŋ ë jɔk ë rɔ̈m yen ye nɔm ku raan däŋ Junub kuɔn nyï riɛl, acïn pol ku ye meth, ayen ë röm wër thïn, acara ku ma cïn ku thɔn ë kuac ma ŋäär. Mariar mɔr akuɛi, yï raan ë jɔ thök ë jam ya, ku raan ë bun puur athɔŋ, të cï ke gadiäŋ, riɛɛr ë kërë piɔ̈u thok ku pawa, raan cïn ë kök ë ka cï lëu abï buur ŋɔ̈ɔ̈r, ayak lëŋ amer ku ma kueen ë nyaŋ, lëŋ akër yek röm lëu jë kuɔl ë ma nyaŋ ku ma jaŋ këndök. Yïn bï bï dɔ ku thɔn akaja. Winy kuei. Wek aca muɔ̈ɔ̈th ë cin diɛn ë dɔl wërë dhïc wek wedhie, ku ba dhal dagil. Ala na yɔŋ acie baar abï liu pan ë Bor ke cïn thɔ̈riër. Ëthic kuat dɔk yïn ë luɔi pol, yïn ë ka ya thɔn ë tɔŋ wërë dhïc. Duɔ̈kkë löŋ ku ye kërë kɔɔr ë nyïïr abac, ayen ë rin gël, cï dït tol löŋ ë Majöŋ ë Naai ku thɔn ku baai ma puɔ̈u dït ë Gäräŋ. Majöŋ ë jɔk ë rɔ̈m yen ye nɔm ku raan däŋ Junub kuɔn nyï riɛl, acïn pol ku ye meth, ayen ë röm wër thïn, acara ku ma cïn ku thɔn ë kuac ma ŋäär. Mariar mɔr akuɛi, yï raan ë jɔ thök ë jam ya, ku raan ë bun puur athɔŋ, të cï ke gadiäŋ, riɛɛr ë kërë piɔ̈u thok ku pawa, raan cïn ë kök ë ka cï lëu abï buur ŋɔ̈ɔ̈r, ayak löŋ amer ku ma kueen ë nyaŋ, löŋ akër yek röm lëu jë kuɔl ë ma nyaŋ ku ma jaŋ këndök. Yïn bï bï dɔ ku thɔn akaja. Winy kuei mi jök. Wek aca muɔ̈ɔ̈th ë cin diɛn ë dɔl wërë dhïc wek wedhie, ku ba dhal dagil. Pan Bor da cïn ke wɔ nuan thïn. Ye kë dɔm ë ka tök, ke ka ye kök, ku nyin ë woŋ ma kuën atɔŋ, ajuëc bï dɔ ku mony dööc, ku cï bï mani. Pan Bor. Ba jak wɔ. Thɔn maŋuan. Kööl ë yïr ku cï bɛ̈n wek aröt gam, aröt bï cɔɔi piny nɔm ëbɛ̈n ke. Ayaŋ abɔ̈r acie baar abï cieŋ thɔn cï wuɔ̈r Yes, we cuk bɛ luɔr ciëën we kɔc wën daai, malec cï dhaman, we kɔc cï dhaman duɔn tääu, can aguɔ ke wa woi ku ba piŋ message. Wa ŋoot wɔ la tueŋ dhaman thiɔ̈kë, kënë, 2 ku jɔl a dagiga ke 30. Ku wa ŋoot wɔ la tueŋ na juëc dan tɔ̈ wɔ thïn. Man thiɔ̈kë, ku wa ŋoot wɔ tɔ̈ wën, of course, Majöŋ Jɔŋ Rɛ̈ɛ̈r coordinator. Of course, raan cɔl Power Bank. Atɔ̈ kën wɔɔk tënë. Ke Majök alɔŋ këthiin ŋoot ke dak kɔc piɔ̈ɔ̈th tënë. Can kɔc Bor County atɔ̈ ke dhaŋ nyin ëbɛ̈n. Gɔl athɔ̈ɔ̈c agut cï gɔ̈k. Ke kënë piɛth ya ba clarify, ciɛ̈r ke kuënyduɔn, ye ciɛ̈r ke bï tɔ̈ ŋa cin, ku kuënyduɔn, ye ciɛ̈r ke raan bï ŋö looi, ye raan bï ŋö looi raan wën ba kuany, ye ciɛ̈r ke raan bï yuïr ë nïn ke, wala ye raan thɛɛr nyiɛc ke ke marir, ke kënë message kënë ŋoot ke kɔɔr kɔc bï dhil nyic, message kënë ku ba dhil bɛ̈ɛ̈r ke wɔ kën ŋo thii gaai. Yen ai, kë bï rɔt looi kɔc ke 15 bï ke kuany, gɔŋ yic ka bï ke kuany. Gɔŋ ya cäŋ na ye ka bï kɔc ke 15. Röth bï ke cɔɔl miäk ŋadï, bï ŋadï, kënë ka bï ke kuany. Yeŋö message dun lë ba lɛ̈k kɔc wiɛ̈r dhaman cï dhaman? Can ago raan ago kuany ye message yïndë lë ba lɛ̈k kek? Yen can, of course, kɔc kɔ̈k ke raan dɛ lë bï rëër ku lueel an bï kuany miäk, an bï gɔŋ yic abï atɔŋ kuany miäk. Message diɛ̈ bï raan thii lɔ ku pol. Nɔŋ ɣɛn pol thiin tɔ̈ yïn lɔ rin tom pol amath. Ye këdɛn ke PT. Yes. Wäär aköl ënë cï raan luel Buɔɔr aguɔ ɣany ayeke bur yuet ke ka ke yuer wäär ke PT. Ko yuer wäär cï Mundari. Acï Mundari ke yuer. Ku ka cï Yarut West acï ke wiëër. Wiëër, ai. Ca bï dhuɔ̈k yen raan wäär luɛl kë dak, ai, we wɛ̈tkë. Ajɔŋ köör ku cie thar wɛ̈r këdun gɔny lil arok awec. Ajɔŋ köör ku cie ŋö? Akaca. Akaca. Cie but gɔny lil, na gɔny lil ba yuai thar lë. Ku bar yuai thar kë rok awec yïn. Ka wec yïn, ka wec yïn raan ajɔŋ köör. Ŋö cɔk Bor. Wäär, accident cït kë riäi. Ku na ye ke jiël nin. Ai, bï jal niɛn Bor County. Bï kɔc nin. Kë tëde nin ke yuku niɛn, wuɔ̈c. Ë thaap arëët. Ë thaap. So anyway, wai ke guai thaŋdɛ. Ë kïn këdɛn yuku niɛn. Ku nɔŋ këden bï jäl ke tëër, nɔŋ këden bï jäl waan. Can aca lueel wun riäi ke gut ke an nyuc ŋadï magat ke gɛɛr Bor, ca lueel wun riäi. Ale a riäi wa bï aŋu ke gut ke ɛn ka kɔ, ɛn ka geer, ɛn thuak ya le ba laar Bor County. Ku alueel Mundari, alueel Jɔɔr, ku alueel Yirol West, alueel Jɔɔr, Yirol East. Kënë, yeŋö wɛ̈r ba lɛ̈k kɔc wën dai tɔ̈ ke supporters? You know, alɔŋ kɔc wën ë yuiir kony. Alɔŋ kɔc wën ë yuiir support. Cï man a lueel ë Bor County. Ayuɛ̈r kënë kɔ̈kë. Ke ka bɔ̈, ku bïk ka kɛn ku lui ke support. Cï man cïn e lueel ke yuiir, e yuiir company. Yï lueel kek acï ŋot ke kac kën week wala because adet ke kï nhiac lueel adet akoor. Ku reserve list aliu. Ke yen tɔ̈ yïn Mabaŋ. Kɔc caucus kë looi kä. Acie business looi kä. Yes. E yuiir ka kɔɔr ke bï ca jɔ. Bɛth ka bï ke nhial. Kama. Sudan acie business. Ke bï yök wa cie ŋö. So we kɔc ke Bor. Lɛi we nïïm amääth wɔ, ku duɔ̈kkë wël tɛ̈ɛ̈u. We Bor County, we kɔc ke Bor County, duɔ̈kkë wël tɛ̈ɛ̈u. Yes. Ke cɔɔk duni kɔc ke Tui, ke cɔɔk Yirol West, ke cɔɔk Aweriar, ku Yirol East, ku Tergege. Ë raan jam ku nyiëë cïn kë kɔc cïn kë dït tëër ku wan ŋadë cïn riɛɛr dït tɔ̈. Ë pol ke ye tɛ̈ɛ̈r thaŋ yï ŋɛc jɔr thaŋ ku ber ŋɛc jɔr. So na thaŋ le yï wɔ nïm le yï wɔ Bor ku le ka bu jɔr. Ku na thaŋ de cï rɔt bï wuɔ̈c ɣɔn Juba de na bï rɔt kuɔ̈c looi nɔŋ wɔ. But run ë wɔ wɔ nïm le, ku cï wɔ wël rac acuk mɛr thïn. Cuk luel ka bu jɔr. Ku luel raan ëbɛ̈n acïn raan jam cï jɔt. Cïn raan cï luel cï jɔt. Wen ke yuiir kënë. Ë yuiir kënë cï man wäär accident. Wäär cï rɔt looi wäär. Wäär guɛc Mathiäŋ, guɛc Akuëi. Guɛc Jɔk Wur, guɛc Agöl. Göl Macar. Akë rɔt kan looi nɔŋ Bor kënë. Bï kɔc guai ke diäk. Ke ŋuan. Ke ŋuan ke diäk ke rɔt looi wan ku ŋuan akër. Ka ya cär ai kɔc ke nɔŋ wɔk. Ku luel wäär ka cï Nhialic looi. Can bï kënë rɔt looi ke accident. Ka cï rɔt bï bɛ looi. Ka cï rɔt bï looi. Cï rɔt bï looi, ciën cï rɔt bï looi yuric. Ye na wala ye na cï rɔt bï looi wäär. Ajuɛɛr yen, luel ka ajuɛɛr rac arëët lɔŋ biäk, kɔc ca lɔŋ biäk yen kɔc guɛɛr medan yic Majök. Cï raan lueel, cï man ë yuiir dït lueel ka looi Juba Stadium. Message ba lɛ̈k Bor. Especially na cï lueel ka Madök ke diäk. Kek aa kuany kek. Ke kɔc ala bɛ̈n alë, ke kɔc juëc. Ee yen kë bï looi ke ku jɔl a, we kɔc kɔ̈k. Yuiir jɔ looi ë doorë. Juba Stadium ëna ɣɔn ke nyuc. Juba Stadium abï raan 30. Raan 30? 30 ku dhetem. Maybe 30 ku dhetem. Kë cï raan dɛ̈ dhiit thïn abï jɔr wakɔ̈u. Bï kɔ̈r riɛth ke kur panila ke ku jɔr. 30 ku dhetem. Ku ke cï raan dɛ̈ kɔn dhiɛl thïn. Lek tääc thïn, wut ken atɔ̈ thïn. Aha, ke cï raan dɛ̈ lɔ thïn. Tim yuɛ̈r. Tim yuɛ̈r ë köölë. Cï man aye wɔ göl ke ye raan dɛ̈ göl. Kë tim göl ke. Abï cä lɔ ŋadï, abï jar medan bï lɔ tɔ̈ piny, kut bï lɔ cam piny. Kɔn medan thiäŋ. Ke tɔ̈ piny alë ke jɔ ke liëu wei. Bï bɛ̈n. So kɔ̈r awun thiindun bï lɔ, ba ja piŋ miäk yeŋö ben lɔ. Ba jɔ rɔt kɔ̈r wun. Cïn gen ben liu. Acïn kë kɔ̈r, ë ba rɔt kɔ̈r wun thiindun bï lɔ da. Acïn raan bï lɔ ke na yiɛm. Aliu. Acïn raan bï lɔ ke ŋoor. Mi jal a maŋ nhial tëtï. Kɔp ke ŋɛc jɔr free. Aa kɔc yuɛ̈r ke 15. Të le we daai yuɛ̈r kɔc kuc we bï jɔr, we ka bï ke yiën fursa. Bï we bï ŋɛk lɔ kën mukande. Ku kat abï dhil looi. Bï kat abï dhil lac. Bï dhil lac before. Raan bï rɔt lööm gët thok yen ka. So kënë abï rɔt looi. Yes. So bï rɔt juiir ku acïn luel an bï cath wɔ röt thii. Cïn luel an bï la yööt. Ke cɔk lɔ medan yic acï bï la tɔ̈ thïn, because anɔŋ fen cï looi. Ai. Ku raan ëbɛ̈n abï lɔ nyuc nhial. Ku abï cath medan yic, ku abï ŋɛk alɔ medan yic ke nyuɔ̈ŋ nïm ë koc. Ku le dhuk ciën le ribas le looi cï kɔc röt dɔm. Anyïïr ke 12 në cï ke lueel ka. Kek abï tɔ̈ medan yic. Kek abï ya kuëth ku lek dhuk ciën. Ke nyïïr ke 12. Ku kapet. Tɔ̈. Kapet cï thieth. Medan yic. Ai. Acïn raan tɔ̈ thïn ë media. Ku referee ke rou. Kek abï tɔ̈. Kek abï dhil tɔ̈ thïn. Ku referee ke rou. So abï ciën tuk. Ka bï ciëën lueel an bï cath wɔ röt thii raan, bï kɔɔr ba ŋadï du jathum ɛn. Naŋ kë thiindun bï la daai ke ba jäl luɔi jathum. For that. Ee yen, wɔ ŋot wala tueŋ ku na lɔŋ thual ŋot cï döŋ wei ku akɔɔr bu Majöŋ Jɔn Rɛ̈t Puɔl, man yen power bank lɔŋ biäk coordinator Juba tënë. Ku ee kë cï piŋ ke loi rɔt Juba, ku aluel bï gɔŋ yic bï jäl ayuɔ̈u, bï lɛ̈k message, ku gɔŋ yic yen ka bï jäl a mukthul, bï röt thii bï ke jäl kuany ye röt thii ke thiök dhïc. Cï ke kuany ke röt thii, bï Bor County cɔl ariäi jɔr ɣɔn bï naŋ gift bï la bɛ̈i, ke mukthul ya kënë abï tɔ̈ raan cɔl gɔŋ yic Acäŋ Naai, ku jël a bɛ̈ny Bor County, man cɔl Manyaŋ, kek abï lɔŋ preparation abï dhil looi ee kënë. Na lɔŋ thual cu ŋɛi waan ë do, ke kuɔth lany ke tɔ̈ ke lääu, because wɔ kɔɔr bu thiik man thiökë, ke dɔc cuar, because cï Majök acï lueel nhiɛɛr that lɔŋ tëthiin wën ca duɔ̈k thiëc arëët biäk Gura. Ke Gura yen abï looi, Gura caka wën moor, I mean, caka county wën thiääk kënë yïn, ku cï Gura cï kuany ya, ku wek guɔ̈r wën yen. Ee kënë, ee caucus, yen ka looi yen, ku acie raan cɔl Majök, ku acie coordinator Awerial, ku acie coordinator Twic East, ku acie coordinator në biäk Tergege, yen looi yen. Caucus, kek aa bɛ̈n kën ajuɛɛrdɛn, ku kek ajuɛɛrdɛn acï looi, cï man a Yirol East, ke cï gut kën Yirol West, ke kek aa yuɛ̈r, ee kë cï rɔt juiir, ee kë bï Gura, can Gura acïn kë tɔ̈ thïn we baai. Ku kënë abï Majök abï ŋot ke dhiit kɔ̈u. Ku na lɔŋ thual ken kɔc aa yak tïŋ ke cï comment kɛn tääu tɛ̈n. Na lɔŋ thual ka ŋot ka bu yiɛ̈n Majök, ku bu Majöŋ Jɔn Rɛ̈t ja puɔ̈l, because can alɔŋ ayäŋ thiin bï rɔt looi kër Malɔ̈th ya tɔ̈ tënë APT bï kɔc la ŋɛ̈l la daai de wo. Kë cïn yuïr Makuën Akec, yes. Ŋadï Makuën Akec bï tɔ̈. Okay. Ayaŋ caucus. Okay, ayaŋ caucus, ë pɛɛi nïn 16 ka bï caucus ben yuïr gɔl. Röth ya bɛ̈ɛ̈i date 15, ku lɔ̈ŋkï date 15, ku date 16, ku date 17, ke rɛ̈ɛ̈r ke cï ke tääc. Na ye pɛɛi nïn 16 ke yuïr agöl. So pɛɛi nïn 16, pɛɛi nïn 12, good date 21 ka ben jal a thök, all a final. So yen ke të cï luɔi rɔt kënë, Makuën Akec abï tɔ̈ yuït yiic. Abï tɔ̈ yuït thïn bɔ̈. Ënɔŋ mïcïla kɔ̈u tënë cïn kɔ̈u duɔ̈ɔ̈r cɔ̈r amääth. Nɔŋ thaŋ cï ke yuït kënë Akuëi Manyar go kɔ̈u yuel amääth, kënë yen ke ye gɔ̈u të dït. Këde ke kɔc pol baai. Alui thïn ëmënë. Tɔ̈ kɔc thïn ke looi. Yes. So akënë yuït ye luɔi suspect abï dhil tɔ̈ thïn. Aye raan nɔŋ raan ba mäi ke Makuëi ka. Ee yen të. Yuïr miäk kööl ë riak. Kɔc piɛc bɛ̈n yuïr miäk kööl ë riak anɔŋ riäŋ cï rɔt looi, anɔŋ one of the general nɔŋ Mundari. Acï nyin jäl ë Juba tënë. So akɔɔr bï laar bei miäkdu bï la tɔ̈u Tergege, ke ka cï piɛth bï pol ba looi Tergege. So yen ke kë cï rɔt looi, ayuïr ë council. Buk jam ba communicate, na nɔŋ röth thii bï ja jɔt amum piny, can anɔŋ röth thii kuɔn ke kɔɔr bï jɔt amum piny yom laat. Kënë abuk dhiɛc ke we cɔk nɔŋ nyic, nɔŋ kɔc kɔɔr bï lɔ nɔŋ luc yï. Abu jäŋ en, ya na. Bï ya yom laat bï rɔt lëu ka bï dhiɛc ke cïn kë cït kënë ka buk dhiɛc ke lok piŋ alë. Luc yï kɔɔr bï jɔt amum piny, kɔɔr macin bï jɔt amum piny. Ku ti order. Kënë communicate abuk ja thiëëc bɛ̈ny wur ŋadï alë luc yï bï rɔt lëu ka cï rɔt bï lëu ke. Yen ke kë tɔ̈ kënë ku acïn dɛ̈t tɔ̈ piny. Ka thiëëc kuɔn ke PT atɔ̈. Aye raan nɔŋ kë dun kɔɔr ke yïn ba rɔt bɛ̈n. Bï ba bï wei thok. Oh, ka thiëëc APT kek atɔ̈. Aben ke röt tiɛɛt. Aben ke kɔc yöŋ ë tiit röt kaam. Jɔl a kërë awɛɛr yar dɛn, payam töŋda cït jalë. Yuïr atɔ̈ thïn. Okay. Ee yen, of course, kërë jalë yïn Majök, lɔŋ raan dɛ kɔɔr bï dhil nyic, because yïn ya yïn tɔ̈ yuïric, ku biäk kërë jalë, suppose bï yuiir kënë payam cɔl Puluk. Lɔŋ të cïn naŋ information, because ayï kɔc juëc lueel yen, ayï kɔc ke jal ë lueel lɔŋ bï nïn bï ke dhil, bï ke yiɛn pursa në riäŋ cï rɔt looi, në yï lueel lɔŋ tï, ke kënë ke kɔɔr ba clarify lɔŋ të cïn information dhil yo. Ee yen akën yo, but na ca ye piŋ ka cï an bï luɛl bï. Ku kë bï rɔt looi, yuiir na dëk kë thiik yuiir nïïm, ee yuiir caucus. Në kan lok luɛl yuiir caucus cï lony date 18. Or date 15, acän acïn yuiir dɛ̈ lëu ba yuiir date 15 tɛ̈n. Yen ka kɔɔr ba caal. From 14 tɛ̈n. From 14. Cïn yuiir bï tääu thïn. Up to dhiëëth yic tënë. Ai. Ee yuiir caucus ë tök atɔ̈ thïn. Cïn yuiir dɛ̈ tɔ̈ ëpën yic. So na bar tɛ̈ɛ̈u tënë ke yïn ke yuiir du, ke yuiir du abï riääk. Yuiir du riääk. Ai, yen ka kɔɔr ba caal. So yen ke tɔ̈ kënë. So tɛ̈n from date 14. Can date 14 abënë röt thii adhil tɔ̈ Juba tënë. Gut 13 maybe. So yuiir kɔ̈k jɔl ë kën Puluk abï jäl communicate bï yuiir, bï ya week tök, yen bï dhiɛɛt ka bï ya week kerou. Ku na lele bɛ̈n ke week kerou ke röt thii abï dhil ka gäu röt thii baai tï, maybe ke awoi. So tɛ̈t bï ya week tök yen bï rɔt dhiɛɛt kɛmkɛn ku abï nyuc piny. So yuiir acie yuiir ciɛɛl, ee yuiir bï ke nyuc ku abï juiir yic. Bï ya yom abï tääu, ku man cï ke piŋ yuiir caucus. Ajuiir ya yuiir caucus, dït nɔŋ kek ya juiir ke. Lɔŋ të cïn, because yïn cï lɔŋ wɛ̈t ca, cï raan cï tuɔɔc ya lueel, biäk, referee. Referee aca lueel bï referee bï rou bï ke kuany. Yen the same thing bï rɔt looi lɔŋ Yirol West. Abï referee ke rou bï ke bɛ̈i wala ye caucus ke bï referee ke rou bï ke kuany. Yani wɛ̈r ë kɔc bï riir nïïm ku piɛth bï lɔ. An team abɔ̈ kënë, kënë referee tök. Ku bï caucus ke jäl a. Abï caucus anɔŋ referee de yetök. Ku jël a referee ke dhetem. Ai. So referee caucus yen ka bï ya sasa ba yen ka bï looi. Yen ke referee caucus. Aiwa. Ai. Na i wer ku wɔn Mundari. Maybe raan Twic bï kum. Ai. Bï rif. Or raan Yirol. Ka bï kum. But county cï man Bor County abï naŋ raan töŋden bï kan gam. Bï kan gam, bï bɛ̈n Bor County, bï kan thɔ̈n caucus. Aiwa. Ku caucus ka bï ŋadi. Nɔŋ referee den ka bï ŋadi ja kuany, bï ja luel ŋadi kum ë yuir. Ŋadi kum ë yuir. Ŋadi kum ë yuir. So kënë en ke sual ŋot ke kɔɔr kɔc bï dhil nyic lɔŋ biäk referee. Wɔ bï lɔ for quick break, ku na lɔk dhuk, ke bye bye, ke bye bye ka bu luel, ke bye bye ka bu ja luel we bye. Wɔ bï lɔ for quick break, ku juk la dhuk. Ke bye bye bu luel, acïn wɛ̈tde bu luel, wëlku bɛ̈n, wëlkuɔn bɛ̈n acuk ke piŋ. Wɛ̈t ku ma cïn, wëi aŋö thiëc ye nyin Garaŋ, thär baai bä cie dɔm wëu. Wël bäk lueel acïn kë bä gam röt thiëc ciɛɛŋ yic dɔm ëbɛ̈n. Aya lɛɛc acie ɣɔɔc Magɔ̈k ku ma cï dït abï mony rou. Bor acie tuur röör ë köl ayäŋ, kë na jak kɔc gut yɛn, ku col akuec. Dɛn jɔl thiäŋ riɛɛr nyin, ku anɔŋ loi yath ku pïïr ye ku dït toor. Dɛn jɔl nyic cï käŋ ëbɛ̈n, ayuku looi ka juëc tɔ bɛ̈n ë Bor nyic ke tɔ tueŋ. An ya. Ɛn ka tɔ̈ vaccine, vaccination ɛn en kar. Ku ɛn ka tɔ̈ wën clinic. Wën ka pan jal wek ka Bor County. Bor County Government. Lual ku jal ke cɔl. Bol Kuɔl Lual jal ke cɔl. Bol Lual wɛ̈t. Bol Lual ë Liboc. Bol Lual ë Liboc. Yes, we cuk ke bɛ dhuɔl lɛc, we kɔc wën cï dhamanduɔn gam can ba tɔ̈ wën wɔɔk. Of course, raan tɔ̈ kënë ɣɛn ë Majöŋ Jɔrër, coordinator de Juba alɔŋ Bor County. En ke position de kënë. Majök, yen alɔŋ ka juëc cï ke ja nyïn cï man ya cï wek ke piŋ. Biäk yuïr Lual Mawut kën raan cɔl Mayɔm Cangara. Yuïr ë riääk officially. So na yïn kɔɔr ba riaar ë man thiɔ̈k, yïn kɔɔr ba jäl man, wala yïn kɔɔr ba jäl miäkduur Saba, ke yuïr kënë ë riääk. Of course, yuïtdä bï jäl, bï rɔt looi, yen ka cïn Majök, ka cïn wël yen update nhial. Ke yuïr group cɔl, association cɔl JICA, I mean, caucus, ke ka nɔŋ ajuëërdɛn bï looi. Of course, an dhiɛc nɔm de thɛɛr dhaman ɣɔn cïn JICA këde looi. But caucus ke ka looi ajuiir, bï rɔt looi kë pɛɛi nïn 18. Gut bï laar pɛɛi nïn 25. Ke yuïr kën, 20, up to pɛɛi nïn 21. Kënë ka bï ŋoot ke ba lɛ̈k week. Kë man, cïn dhaman dhil ba bɛ jɔr. Majök ka bï kɔc ke ja muɔ̈th, ku na lɔŋ message den kɔɔr bï lɛ̈k baai. Of course, cän kɔc juëc a piŋ man, kɔc a wɛ̈r rial a piŋ, kɔc Tergek a piŋ cï man ya cï wɔ ke geer yic English. Ku jël a, of course, kɔc Yirol West ku kɔc Yirol East, kek a piŋ ya, ku ja kɔc Bor County, kɔc Twic East, kek a piŋ ëbɛ̈n. Yen a lɔŋ message dun ba jäl, bïn ë ja guur, ma geer, wa lɔŋ kë kɔɔr ba clear, can ago baai piŋ, ke ba ŋoot ke ba dhiɛɛt, agut na lɔŋ kë thiin looi rɔt, APT wa lɔ̈m tënë, ke ba ŋoot ke ba dhiɛɛt ya. Yen, ë rëër piɛth ë kar ba dhiɛɛt. Röt thiëëk ku abɛ̈n abɛ̈n Juba, nɔŋ kɔc Yirol West atɔ̈ në ke juëc ku jël a röt thiëëk Bor. Ku röt thiëëk yuïr piɛth ka tɔ̈ bï kɔc a yuïr apiɛth, bï kɔc cieŋ dɔ̈ɔ̈r. Ku bï mit dɛn da bï röt thiëëk ku abï ke bɛ̈i nhial. Da ba dhiɛɛt ya kë we ye röt thiëëk Bor. Na ye yuïr cï bï thiɔ̈k ku luel aka den cɔl kɔc ke lë, ke nɔŋ kɔc lui lanyap, kɔc kënë ke allowed bï lanyap looi ayï ke thɔ̈ɔ̈ŋ. Kënë yï lööm ke ye thöŋ dun rɔt kuc luel ɛn kënë rin cäŋ ŋën ŋadï yic, ka ka cien ee këde. Kë la gɔk aba jäl piŋ date 14. En ka bï ŋadï bɛ̈n bei nɔŋ gɔŋ yic. So muk rɔt, muk rɔt kɔ̈k juëc kɔ̈k. Muk rɔt ë yuïtdä, muk rɔt de dundä. Ka ka yeke muɔ̈r rɔt ku acie yic luel an kënë kuany. So luɔi kë bɛ luɔi loot yuïtdɛn Bor County, acuc kuany wäär. But yuït ë miäk yen ka bï kuany, asab kë cï caucus lueel. Ku na yuïtdɛn wäär ka yuk lueel raan bï jäl adöŋ wei, bï la döŋ wei, ŋɛ bï ba la lɔ. So yuït aŋuɔ̈t kë cït en aya. Ku lat acï tuɔɔc bï man adë ke ŋadï ku ŋadï ku ŋadï acie këda. Ku acie kërë gɔŋ yic. So ku ɛn raan gɔŋ yic kuɔny acïn raan cï jam thïn. Akɔl ɛn meek akë, yen löm kënë ke kërë meek, dun löm ke list. So yen ke wɛ̈ɛ̈r ba dhɔ̈n wek në wërë thii. Ku ka piɛth ya wek kɔc counties juëër ëbɛ̈n. Piɛth bï ŋɛk raan thiin de looi apiɛth, ago kɔc röt bï dɔm bï cien madhulum ɛn, nɔŋ kë daak guɔ̈p. So loi kɔcku bï kɔc röt jäl cuɔ jäl tiaam. Kööl wäär ë yuk lueel wulë Madiŋ Aliɛɛr ë jam wulë ɛn cï ŋadï tiaam bɛ̈n, ɛn cï counties tiaam bɛ̈n, raan cïn cin dhaŋ. Ɣo man, nɔŋ raan cä bï dɔm wäär ku luel ka kuɔn wäär ake ka ke gondo yic. Ka kuɔn wäär ke kɔc tiaam ka ke luel ka ke luɔi ke cuɔl yic. Ake wɛɛc wei ka wäär luel raan ka cï lui. Na lak gɔk, we bï jäl a gɔk. So abï jäl lɛ̈k Madiŋ kënë. Aluel yɔ̈k Madiŋ, ka luel ka wäär ake wɛɛc wei ëbɛ̈n. Double anɔŋ kɔc jam aka ke wɛɛc wei, ku la gɔk, ke bï jäl bï looi Juba. Kë ben we jäl nyic ke we ye number one, yen ke bï jäl bï looi Juba. So we cä ke leec we kɔc daai, daai cï we daai, ku në bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku piŋ cï we piŋ. Ku wɛ̈tdiɛ̈ ka duɔ̈k bï la gɛɛr yic tëdë, yen ke yïr kënë. Bï ke gur, ke studio tɔ̈ ɣöör tënë ben ë diɛɛr gur. Kënë ka lɛ̈k ba lɛ̈k wek, wek kɔc daai, we cuk ke leec në dhaman thiin, ku wɔk bï lɔ në biäk APT Center, lɔŋ en ayäŋ thiin bï rɔt looi, kënë ka cie wɔ Majöŋ Jɔt Riel acuk kor bï gɔ̈u, because yuïr akën thiëëk alääu, agut cï bï kɔc lɔ December yic. So yïn raan ku kɔr bï kuany ba lɔ lith yic, yen ke maluma kënë. Kɔr ba lɔ lith yic, ke make sure that kɔr ba yuïr. Na cï yuïr, ke yïn cï gɔŋ yic acäŋ na ye cï bï kuany. Yen ke maluma. So which mean, yuïr alääu yïn Mager, yuïr atɔ̈ ke lääu. Ee yen, yen ke de kënë. Ee yen, we cuk ke leec, ku shukran duɔ̈n. Bye bye. Acïn, we ŋö thiëc ye Nyagaraŋ, thar baai ba cie dɔm wëu. We ba ke lueel acïn kë ba gam röt thiëc ciɛɛŋ nyic dɔm ëbɛ̈n. Aya lɛɛc acie ɣɔɔc Magɔ̈k ku ma jadid agu mony rok. Bor acie tuur röör ë köl ayaŋ. Ke na jak kua gut yɛn, ku col akuec. Dɛn jɔl thiäŋ riɛɛr nyin. Mama Tala, we are one man. Mama Tala, we are one man. Guai Macin, guai Macin, guai Macin. Lopi, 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 we do me, we do me. Mama Tala, we are baby. Yen Ajuɔk lopi. Professional referee. Guai Macin, jak ë cɔl. Acïn lopi. We du me yen Ajuɔk. Don't worry. Yen Ajuɔk. We du me yen Ajuɔk. Agree dɔk. Woli me yen Ajuɔk. Woli me yen Ajuɔk. Jak ë cɔl Mama Tala. Ai cɔl Malada Aca, Awali Madina Wali. Atɔ̈ Salva Kiir. Cɔl Mo. Ajak. Wërë Bol ku America. An lui record. Ai clear ke na. 331 in favor of Bor County. Maŋar Malony, Widi Maki. Darare. Nara America wa Bor. Ŋaar Malony America. Mabruk Bol Corona. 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 Enak. 3-1 in favor of Pandi. Ŋaar America. Daniel Kuer Bol. Ŋaar ku Corona. Amare. Maŋar Mabruk. Warrior ku Bor County. Darare. Anɔŋ 2 minutes. Dena to kɔc. Dar. Maŋar ke Pol ë lɔ ke cɔl Corona. Akɔc. Malo, malo. Marial Ŋɔŋ Deŋ Kɛc. Wär Akuɛc. Wär Akuɛc. Bor County 3, Awerial 1. Madina 9. Madina 9. Ë rɔm den cä röt nɔŋ ku bɛ̈t kuɔn ka ya. Aye cɔl Jindir. Number 15. Wɔ kääc ë thii wan. Jindir. Jindir. Lakin baŋ yï cɔl Jibole, na bï looi kun ka thïn yï guɔm. Go, go, go. Jindir. Jindir. Cäŋ Maŋuak. Cäŋ Maŋuak. God bless you, my brother. Lɔ̈m ja bɛ gɔl. Ala wai. Number 2. Athɛl Madit ku jɔl a Thɔn Akaja. Athɛl Madit ka Thɔn Akaja. Athɛl ka jɛ thar wɛl ku Thɔn Akaja. Athɛl Athɛl Madit. Yen kë nɔŋ thar ke jɛ la tuɔr ke thar. E cɔl Athɛl Madit. Athɛl Madit ë man ë very confident. Very confident. Athɛl Madit. Athɛl Madit. Bara wëu wën nyin thɛl batu. Jɔŋ Parac. Wɛ̈t Jɔŋ Thɔn. Jɔŋ Parac. Mathiaŋ Anyɔr ke Jɔŋ Parac. Jɔŋ Parac yen nɔŋ Parac. 1 minute left. Jɔŋ Parac ka Jaŋ Ayɔr. Acie Jaŋ Lok. Acie Jɔŋ Parac Lok. Acie Jɔŋ Lok. Jɔŋ Parac. Jaŋ Ayɔr. Cï tiɛɛr bä thok, yï bï tɔɔr. Jɔŋ Parac. Cɔl Jɔŋ Parac. Ke Mathiaŋ Anyɔr. piny riɛɛr nyin, ku anɔŋ loi ya, ku pïïr ye ku diktor, ku nɛn jël nyic cï käŋ ëbɛ̈n. Yen, rin tiɛɛr cɔl Aburi Nhial. Ayaŋ Akäl, kam paan Bor kënë Awɛi Rial. Ayaŋ puɔth. Ayaŋ cï Nhialic gam. Cï min kuden luɛt. Agut bï piny cuɔl luɛt. Kënë aye nyuɔɔth an adek, ayaŋ kan, ayaŋ cï Nhialic guiir, bï two communities bïk tɔ̈ në dɔ̈ɔ̈ric. Kënë alɛc nɔŋ Nhialic, ku jɔl a paan Bor, ë paan Aliap. Ëmën cï ke rï piŋ, bï ayaŋ bï thok dɔ̈ɔ̈r. Agɔl nhiɛɛr dɔ̈ɔ̈r, awu be thok dɔ̈ɔ̈r cï min cï thok. Kënë yen ke ye guur, acan bï two communities bïk aa interacting, acan bï rï nyic ë kɛmken, bïk naŋ relationship, ku bï dɔ̈ɔ̈r ku bï dhil tɔ̈ paan ë Junub. Yeŋö bï ye bɛ̈ɛ̈i yen dɔ̈ɔ̈r? Ë such a organization or event cï kakë, ake ka kɔc bɛ̈ɛ̈i together. Acan ku bï raan ëbɛ̈n rɔt dhil piŋ ke raan tɔ̈ në dɔ̈ɔ̈ric. Fa ayaŋ acï gɔl apuɔth. Cï cien yït ë ayaŋ, represent kumke acï ŋiɛc kum aca leec, lon cïk looi. And that is the work that we want. Cï min community kaman, paan Bor cï tim, acï win A2. Wën ayaŋ, ayaŋ na cï thok A2, ba ke en de ban kɔc thïn en kënë. Ake ka ye rin cia. Wën an referee piny de Yirol. So an cï bɛ̈n, acan bä bɛ̈n lui ke wäthii tök. Shukran. En, rin cia an ë cɔl Cak, Cak Paduic. An ë referee Awerial County. An ë referee Awerial County. Rin cia pen yen ka da bɛ nyiɛ kaman an ë cɔl 16 up. So, yen kë ba lɔk lueel kï. Cï ma cï we piŋ dɔm our brother Ayak judge successfully. Ben Bor ku jɔl Awerial County. Acï jɔk morning hours, ku le thok evening hours. So kënë alɛc ɣok kan gam. So cien thok kaman, en thok ke cïn ya tek. Dɔm referees, ku jɔl a coaches, ku jɔl a kɔc wën ben ya kaman bardu. So aye nyuɔɔth kënë dɔ̈ɔ̈r cï tɔ̈ ben Bor County ku jɔl Awerial County. Cï ma rëër ke wun thɛɛr ke kɔc cï röt liap. Kɔc Bor arɛ̈ɛ̈r baŋ. Kɔc Aliap arɛ̈ɛ̈r baŋ tui. So abot tɔ̈ wun thɛɛr ke yï brother ke nyan kënë. Rëër ku ke rëër wun thɛɛr. So na ca yaŋ jam bän ëköölë. It is the first time ba yaŋ dït cït kënë bï rɔt jal looi bï kaman yen Awerial County. Ayaŋ cï thiaŋ, na le tïŋ ke ciɛt kë cuɔp yuɛt Junub yen Juba. So ke kë luɛɛl, alɛc ke gɛm ɣok. Alɛc ɣok gam also, aye ɣok gam tɔŋ senior referee, yen Salva Kiir. Man cï bɛ bɛ̈n ke team de from national. Ku jɔ bɛ bɛ̈n ku jɔ kɔc kum, ku jɔ bɛ bï yɔ̈ɔ̈k kan luɔi ke këlä. Cï man ɣok kɔc kum today, ɣok aa kum ɣok kɔc Bor County, ɣok aa kum ɣok kɔc Awerial County. Acïn raan cï la kum ke kum ke lɔŋ ke raan Awerial County. Ku acïn raan cï la kum ke raan Bor County. Ɣok aa kum ɣok kɔc wën ca kum ke lɔŋ bɛ can kum, kɔc wën yuɛ̈t buk ke tɛ̈k yic de. So kënë ke thok ya yam da thok. Ënë thok ke A2. Bor County alui celebration den miɛt kuɔ. Awerial County is still a lui celebration because I did always morning hours to evening hours. So kënë ke thok ya kan. So you introduce yourself. Okay. Yen, rin cän cɔl Mayom, Majak Mayom. Rin ku yen ka nyic an cɔl final. So kek aa rin cä. Ɣɛn an referee lɔŋ Awerial County. Ɣɛn an mit Bor. Kë tueŋ an alec media cï tɔ̈ cä guɔ, lɔŋ an ye rɔt, cultures kɔ̈k Muɔnyjäŋ, jɔl a cultures kɔ̈k Junub, ke ya nyuɔ̈th baai. An alec akut referees lon cï looi. Can mïkï la yït ëbɛ̈n, cï ja bɛ̈n medan, cï ja tɔ̈ referees. Ku wek ke looi, jɔl kuɛn wek. Alɔ kɔc kɛɛk, luel aka referees kek awɔc yen. So këna, anyiɛk ku alec yan kek. Kë lë ba lueel ya, Bor County, ku jɔl Awerial County. Ke ka gɔl ka nɔŋ mïth yuiit. Jɔl a kɔ̈k ya Equatoria. Ku college wën thɛɛr. Ka kɔ̈k ke nɔŋ yuiit. Ku yuiit bï jäl lɔ biic, jɔl ɣɔn mɛn, jɔl kɔ̈ɔ̈c, ku tian kɔ̈k. So ke kek adhil system ke cɔl wït aci. Na ca cï raan lui lose ëköölë, ku ye miak ka be tiam. So ë ja kuen ke jɔ tɔ̈ ëköölë la de wok acï tiam ɣɔn. Kɔ̈k abë la tiam, be wok la tiam. Ke yen ë gëm puɔth, taban. Kööldɔ tɔŋ kɔc ka Awerial ka be tiam. Na ye kööldɔ kɔc Bor County abë tiam. Ë game. Game taban tɔ̈ löŋ yic. Ë bï kɔc kë tiam, bï kɔc kë tiɔm. Jɔl a bï kɔc lui draw. So kënë atɔ̈ ke yen, ca dhaman nyaai arëët. Ai, wedhie we cuk ke muɔ̈th në tan cïn we tɔ̈. So, yen jamda wën, Majöŋ Jɔŋril, so thök, so ake jäl, so ku we cuk ke leec në daai cïn we daai can Nhialic gɔ̈i cï wa requested bu video bu cɔk pol, kënë ka cïn wɔ ke cɔk pol, aman video thök, so na bï video thök, ke yen, ka bï jäl tɛɛm, ke wɔ bï jäl thök ya. So yïn, Tiger Mac Majök ë jam wën, so ku abï tɛɛm man alë ba wël ke ba ke jäl a review kërë jiɛɛm en thïn ë lɔŋ update në biäk de yuiir miäk, cï man cï riääk, lan cïn yuiir cïn riääk, ku jɔl a tournament, ë Caucus Peace Tournament. So ka ke ka ke looi yen ke update. We cuk ke leec në tan cïn we tɔ̈ wën wɔɔk, ku daai cïn we daai. So jal ke lui switch to APT. Thank you. Bala Bor miäk, ku bï la tiam. Ë kura, can ë kir awël ku wël alɛ. So man kë, ë kë la yum atɔ̈ wakin. Paan Awerial, ë pol, ku Jonglei, Bor County. Bor County nɔn köölë ke bɛ̈n Awerial nɔn köölë. So ë dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ wakin. So yïn kal ba kɔn dak tɔ̈. Maŋ dɛ jɛ ku. Bäny mi thiɔ̈u. Wär County thiɔ̈u. Acä dhuɔl lɛc ciɛɛn gɔŋ. Ka lon diɛ bï looi. Ku na nyin löŋ në ka ciɛɛn lui. Ka luɛlë, ë thany thany alë bï dou bï luɔi. Bɛ̈ny jɛ dhuɔl lɛc. Na tɔ̈ Nhialic cï bä. Yen ciɛɛn ke cɔl Jɔn. Kë tëë bä dou ca Jɔn bï lɔ. Ya. Ŋic cɔɔk wa cï wala yo, wa cï wala lui. Ë dul dɔɔr, Rumbek cä kɔ, ë dul atan, cï bï cï wala thïn. Wɔ kɔ̈k këlë wɔ ka bï ya ŋadï. Raan bï kuöc kum, yen ka bï kum nyaai. Can kënë na kuc looi ka nyiɛɛi. Ku na nyic looi ka cï nyiɛɛi. Kɔny kɔc. Kan ë cɔl Ayuɛn Ladɔk. Yïn Ayuɛn Ladɔk. Bï din, kën Awerial. Kën Bor County. Kë cï looi, aa kë cï looi. Raan ë looi yen, wɔ bï tɔ̈ tɔ̈. Na nɔŋ cï woi, ke këda, cï tiir, ë lec. Ke cïn piny, cï raan bɛ̈n. Wɔ jam bɛ̈n, a jam. Wɔ bï lik ayï, wɔ bï lik ayï, wɔ diäk ayï lɛ, cï raan bɛ̈n ye lɛ. Na cï kɔn döm cï lɛ, wɔ bï lik ë da daai cï nïn. Na nɔŋ cï tiir, ka lec yɛn ë, cï kɔn diäk, cï bɛ̈n a jam, ka wɛ̈t, cï wïïn ë. Well, thank you, Ajakong Media. I like your work always. So I take the opportunity, this small event. I thank the referee team, especially my brother Jack, which is Awerial County referee. He's also Bor County referee, which is Bor County. So what I like to say is this, because the wrestling is finished successfully. It's a motion. And this is the national one. By the way, when the population like this, and South Sudan is what? South Sudan, they have cooperation. So I thank the Lake State Governor, General Tueny Mabor, is the one who made the peace. Ba ja jam thoŋ Mɔnyjäŋ. Nhialic, pinynhom atök. My brother Deŋ Akuei, ka leec because ka ayaŋ apiɛth always. Aliɛth ni Ajakong because in a wath ya kala lɔ. Anɔŋ thura yök nɔŋ ke yök. So referees, athɔr pa tɔk ayi. So, alɛc dun kene. Ala ke promise. Yen acɔl Geu. Alath bï waar yic. Waar alath yic. Ka alath wei bï ku rɔt ku mɔ̈l. Aye raan rɔt yök. Ye referee Awerial County. Bɛ̈ɛ̈kë. Accommodation de, yeka. Because wa cï cakalu. Wek aba jabë cakalu. Bï kɔc naŋ unity. So yïn Geu cä la Bor, ku yïn dhuk. Yïn Cak, ku yïn dhuk. Number 2, ku yïn dhuk, ku yïn dhuk. So kan ë cooperation wat. Ayek kɔc bɛ̈n. Kɔc aa nyuc ku lueel na kan yen. So në kë cɔl luɔi. Ye wo tïŋ. Cïn yen ke ku ye yuɛn kin. So, ë mëdïïtë, tɛk, yï cäk yïn, ye bä dhil bɛ̈n acök. Ayuɛn në puɔ̈ca, raan ë cɔl Ajak. Ku rum Ajak ala ram, ake puɔ̈ca, bä bɛ̈n nhial. Ku bä bɛ̈n wään ë yuɛn, bä bɛ̈n a senior, but acïn thɔ̈k acam kuan. I think, yen këde luɔi. Thɔ̈n Pɔɔc. Yen ë Pɔɔc ye. Jëny Pɔɔc ye malim du. Yen ë bɛ̈n nhial ye. So kan, yen ë bä lueel, ku Nhialic abï kɔc ke Awerial County, ku Nhialic abï kɔc ke Bor County. Wa yan jam ka, Nhialic ku liu wok kɛm, luɔi acï röt ku lëu. But luɔi apuɔth. Luɔi looi apuɔth tök. So kan yen ke. Second to that, gɔt, kɔth alɛth, cɛk cɛn, në nɔŋ challenge wën alɛth. Kan, kan cï rɔt ë. So, kë tɔ̈ wok in uniform, bata. So, yïn Ajakguɔ̈p Media, my brother Deŋ Akuei, Limited Media. Wa cä ke leec, Nhialic bï we ŋɔ̈ɔ̈r, wek aa wala të duɔ̈n le wek thïn. Ke kuɛɛk ë Junub, aba ka looi, kuɔn tök. Shukran. Yen ke bä yuɛc, kë juëc bä kaŋ lueel tueŋ alɛɛc, ku jɔl a alɛɛc, kɔc media. Closing remark, chairman of kɔc media acï ke bɔ̈ looi, cï ya ya. Bï ya ke puɔth ye daai piny nɔm ëbɛ̈n, rum media. Ku yen ë kë juëc bä kaŋ gam tueŋ, kɔc ku ke kaŋ leec aa kɔc media, kɔc ye kɔc, 7 hours, 8 hours, ke kac. Aba yaŋ jal ë thök, miɛt puɔ̈u. Kënë alɛɛc number 1. Then alɛɛc number 2, alɛɛc Ayeŋ dït cï mat fi Awerial County, Lake State. Ku acï thök ë dɔ̈ɔ̈r, so long that kɔc Awerial, especially, generally Lakes or Bahr el Ghazal as a whole, cï ke defeated. It is not a bad defeat. That is what we wanted. We want a peace like that. Bï kɔc ke bï ke ya yuɛth, and then bï kɔc ke bï naŋ köölden. So it is a day for Bor County as Jonglei State. Kek aca ke gam alɛɛc defeat den cï looi. It is a recognize, ku Ayeŋ cï nyiɛc thok apath. Yen kënë ayuc ku nyiɛc looi, ku Ayeŋ bï nyiɛc a thok kaya. So this organization cï looi akäl, Awerial County leadership, ke committee den cï form, jɔl a Lake State leadership, Muk Madol Ayuɔm, ku jɔl a ɛn as the head of the Bahr el Ghazal Wrestling Association, ka cï puɔth miɛt, ba Ayeŋ bï nyiɛc thok baai panda successfully. Ku bï kɔc dhuk ciɛ̈n alɛɛc, bï Bor bï ke dhuk ciɛ̈n, athiɛɛi Nhialic. And then ku raan cï bɛ̈n bei Bahr el Ghazal, raan bï bei Thiou, Mondare team, cï bɛ̈n bï daai. Abï bɛ dhuk ciɛ̈n miɛt puɔ̈u. And this is what we want. We are appealing to our government also, our President Salva Kiir Mayardit, through the Ministry of Youth and Sport, National Government, buk Doctor Joseph Gang Akec, buk dhil liɛc, buk supported. This is the only way to bring peace in South Sudan through wrestling and other activities. So we are really eager to be supported by the government and other organizations like NGO, JICA, UNESCO, MTN, Zain, all these organizations who are in South Sudan, we are really in need their help to support it, they need to support our wrestling so that we wanted to take the wrestling into the next level. This is what we wanted, and we really appreciate the population that has come to Lake State, Awerial County, to do here successfully. So this is what I can tell you. Ee yen apiɛth yïn cuk leec bɛ̈ny, ye kënɔ ye wɛ̈ɛ̈rdun de message le ba thɔ̈n community ëbɛ̈n entirely, kɔc wën nhiaar yuit, në thiɛɛtde yuit. So këdiɛ̈n le ba lɛ̈k kɔc nhiaar yuit, like Mundari, ku jɔl a kɔc ke Lake, and ku jɔl a Yirol Diak, and especially Bahr el Ghazal as well, because wok man, Ayaŋ acï lɔ outside tɔŋ, other counties or other state, especially Rumbek, yes, Rumbek Center, Cuɛbɛt, Warap, ku jɔl a Wau, kɔc kak acï mɛt Ayaŋ. So kë wiɛc ba lɛ̈k keek. So we want to avoid all these activities, criminal activities, ye ke looi. And then we focus on wrestling that bring youth together. This is my message to all people who love this wrestling. And jɔl a kek youth bïk rëër in peace. Ku wo cïn mat, ku our leadership bita South Sudan, ku kony peace. This is my message.